El poeta y pianista correntino Osvaldo Sosa Cordero bebió de las fuentes de la mitología guaraní para dar vida a esta preciosa canción. Era el año 1943. El poeta participaba del armado del espectáculo Voces de la Tierra en el Teatro Presidente Alvear. Un espectáculo que ofrecía estampas de las diferentes regiones de Argentina. Atahualpa Yupanqui era el encargado de dirigir las estampas del norte. Carlos Ocampo, las del Cuyo. Antonio Barceló, el sur. Y Sosa Cordero, el litoral. No obstante, una semana antes del estreno, faltaba la leyenda guaraní, que sea argumento para la canción que adornara la estampa del noreste. A Sosa Cordero no se le ocurría nada, hasta que una tarde en la Plaza Lavalle, ve los ceibos en flor y recordó que el ceibo tenía una leyenda guaraní. Un año antes, la flor del ceibo había sido designada flor nacional bajo el gobierno del presidente Ramón Castillo por el decreto 13.847 del 22 de diciembre de 1942. Pero volvamos al poeta. Esa misma noche, al volver a su casa, encuentra un sobre en la que venía una revista del Ministerio de Agricultura de Corrientes, la cual recibía con regularidad. La casualidad quiso que en esa misma revista haya un artículo contando la leyenda de la flor del ceibo. Anaí era una joven india de la belicosa e indomable tribu de los guaraníes. Su hogar se levantaba a orillas del río Paraná. Si bien la belleza física le fue esquiva, poseía una preciosa voz por la cual el río rumoroso callaba sus aguas para poder escucharla. Un día, por ese mismo río, llegó navegando un barco. De él bajaron hombres barbudos, cubiertos por metales relucientes, con la intención de conquistar la tierra de los guaraníes. La tribu de Anaí decidió defender su tierra nativa, superando el terror que los embargaba ante aquellos hombres que parecían creación del mismo Añangá. Los indígenas eran valientes y luchaban con fervor por su territorio contra los conquistadores. Pero en uno de esos enfrentamientos, Anaí cae prisionera. Defendiendo al tiro a tu indomita tribu, fuiste prisionera. Un día, cuando el guardia de turno entró en la celda para darle la comida, se abalanzó sobre él como una fiera y quitándole su espada, lo mató para huir. El soldado murió, pero su grito al ser atacado dio la alarma y pronto fue capturada. Entonces decidieron esa misma noche condenarla a morir en la hoguera. Fue amarrada al tronco de un árbol y mientras las llamas quemaban su cuerpo, ella cantaba una canción en la que le pedía a su dios Tupá por su tierra, su tribu, sus bosques y sus ríos. Al día siguiente, las primeras luces del alba alumbraron a un hermoso árbol de flores rojas. Llamaban la atención sus raíces, aferradas a orillas del Paraná. El tronco del árbol al que Anaí había sido atada y donde murió cantando, no había sido dañado por el fuego y ahora lucía, por primera vez, una frondosa copa verde y las más bellas flores rojas jamás vistas en el lugar. Ellas encarnaban el alma valiente y tierna de Anaí, la india de la dulce voz. Y el alba asombrada miró tu martirio, hecho seco en flor. Sosa Cordero leyó varias veces el artículo y se fue a dormir. A la mañana siguiente, al despertar, comenzó a cantar la primera parte de la música con gran fluidez, como si la hubiese sabido toda la vida. El mismo autor dice en una entrevista que su subconsciente trabajó mientras dormía. Así nació la primera parte de la canción Anaí. La segunda parte la compuso en el trayecto del subterráneo desde Congreso hasta Plaza de Mayo, cuando se dirigía a su trabajo en la aduana. Le tarareó la canción a su jefe, que era entrerriano, y este le permitió salir temprano para que pueda finalizar la urgente tarea. Para la noche, la canción estaba terminada y fue interpretada por Ariel Ramírez. Su primera interpretación vocal estuvo a cargo de Jovita Luna, que la estrenó en el espectáculo Voces de mi Tierra el 22 de octubre de 1943. Fue
fue a la vez quien la grabó por primera vez para el sello Odeón. Si bien fueron varios los que grabaron esta canción, unos 5 años más tarde la graba Antonio Tormo, con quien llega a tener un gran éxito. Esta bella canción es un precioso homenaje a la flor rubí, que ilumina los montes del litoral y que encarna el alma pura y altiva del indígena.